Hello, kơkuh abih bang ƀing ayŏng adơi, hrơi anai tơ kơ anai mơ̆n, tơlơi lĕ ƀing čơđai nao sang hlă, čơkơ̆ng anai anŭn mơ̆n nao sang ia jao nao khăp tơ̆ng, gim tuôn hơyơ nao khăp anai, mă mơ̆ng pơjat anai anŭn ăm tih anŭn, tai pơjat bơ̆n tlâo tih anŭn, hmâo khăp anai nao gim tuôn, sa blan sa wơ̆t khăp đĕt anai anai, pơjat anai, tal pă anai gim tuôn hơyơ nao khăp anai. Soh anai plih sang ia jao anai khăp čah kăn lĕ. Sang ia jao anăm tih anai ñu lĕ leh ƀĭ anai, gơ̆t kơ ƀĭ fresh đơi ơ ñu lĕ anai. Sang ia jao anai fresh yơh ñu kiểm tra kơ pơta hơyơ jing anŭn. Anai sang ia jao anăm tih anai gơ̆ sa anai khăp pơjat ơ̆t, hmâo khăp tơlơi ih ñăm tơm wă ôh. Gơ̆ hmâo anai, anŭn hlâo hmâo kiểm tra, hmâo kiểm tra hlâo pơ sang anŏ ta anai tih ơ. Sang ia jao anai kiểm tra hlâo hơyơ, hiam mơ̆ng tơlơi kiểm tra hlâo. Hiam hĕ sat yơh hơyơ, ta hmư̆ hăng tơlơi ôh ak, hăng tơlơi ak. Anai anai, anŭn anai mơi nao khăp. Anai tai kơ nao khăp hung blung anŭn, yă čai. Kăn kơ quay tơ̆ng hă čai đeh. Anai, kăn nao khăp hung blung anŭn. Anai, gơñu khăp anai, ñă ñă ta, čơkơ̆ng gơñu ña ta, čang mă drah, čang khăp, huĭ sang anŏ ta, mă, hmâo tơlơi wă anai tih mơ̆ng hă, anŭn kơ anŭn. Kơ lĕ, mă thâo, khăp thâo lăng, anŭn ñu mă hĕ drah kơ, mă hĕ čơkơ̆ng kơ lơ̆k lĕ tal dua, čơkơ̆ng gơñu, anai, lơ̆k lĕ tal dua, anŭn gơñu, anai, hiam hăng kơ anai tih anŭn, gơñu laĭ hĕ anai. Ñu lĕ năng ai, ñu lĕ ka thâo nĕ ơ̆t, ka thâo nĕ ơ̆t, ñu lĕ năng ai đĕt, ñu lĕ năng ai, ñu lĕ ih hmâo anai, ung thư máu, ñu lĕ, ñu lĕ ung thư máu, ñu lĕ, hŏ, anai, anai, ñu hiăp lu yơh, ñu giải thích pơ anai tih anai, čơkơ̆ng ñu lĕ čang anai čŏk kơ anai kiểm tra hlâo, ñu huĭ anai, ñu huĭ anai sen, dua mă kơ wĕ pơtăn anŭn kơ anai pap, pơ čơđai anai tih anai. Anŭn anai ñu čuet anai mơi anai sang ia jao čah kăn, anai mă drah dua kơ anai mơi. Anŭn tŭt anăm tih anŭn mơi anai mă drah dua kơ anai mơi. Mă drah hĕ anai sa gơñu anai, gơñu giải thích pơtă anai tih anai, gơñu phỏng vấn hlâo ta anai, anai tih huĭ anai, sang anŏ ta hmâo mơnuih hmâo anai, mơnuih hmâo ung thư mơ̆ng hă, hă lĕ mơnuih kơplon anai tih mơ̆ng hă anai, adơi ayŏng ta anai, anai, adơi ayŏng ta hă lĕ ayŏng ta pô anai hmâo mơ̆ng hă mơnuih kơplon anai tih, ñu đu đeo yơh, ñu lu lin yơh, ñu mơ̆ng 1 mông, mơ̆ng 9 mông hă, truh pơ 11 mông hă mơ̆ng jơ̆ng anai, gơñu ñu lu lin yơh hiam anai, ñu đu đeo anai tih hă, čơkơ̆ng kơ anai ñu čuet anai phŏng pơyŭ tơ̆ng anai mă drah, anai mă drah anai, anai ñu čang ta kuan 3 tuần, pơ anai ka đu 3 tuần, pioh 1 tuần đĕt. Anai lơ̆k lĕ khăp anai pơpi anai, tuần anăp tơ̆ng nao tơlơi tơ̆ng, nao kiểm tra, anai, yua hơget lĕ kơ keng tơ̆n, anai, yua hơget lĕ kơ keng anai kơ tơ̆n, anai, soh anai, anai kơ tlâo čô anŭn kơ keng anai, 4 blan, I mean, anai, 8 blan soh ơ̆t, anai, ƀu đu tơ 8 blan ơ̆t, anai, anai, 35 tuần soh đĕt, ƀu đu 40 tuần ơ̆t. Anai ñu čang nao khăp thâo anai tih kơn. Yua hơget kơ keng anai kơ tơ̆n soh anai, tơlơi anai, tơlơi huĭ anai hơget kơ. Čơđai ta keng tơ̆n anai ñu tlăp ñu hiam hiam, tlăp ñu ƀu hiam ƀu hiam, ñu ƀu đu anai, ƀu đu hơget kơ. Ƀu đu blan ñu hă lĕ ta keng tơ̆n đe huĭ anai ñu tơlơi anai kơ dlô ñu hơget anai tih anai huĭ ôh lĕ gơi hă lĕ huĭ hmâo anai tơlơi wă čah kăn anai tih anai, anŭn ñu lĕ čang lơ̆k lĕ anai khăp anai tuần anăp anai. Anai, anŭn mơi nao khăp anai sang anŏ, I mean anai, sang ia jao ñu pô anai. Tơdơi kơ nao khăp sang ia jao čah kăn sang ia jao, anai mơi nao phỏng vấn anai lĕ anai huĭ anai sang anŏ ta hmâo tơlơi wă anai tih huĭ hmâo, anai ung thư thâo huĭ hmâo bệnh anai gan anai tih anai. Tơdah bệnh gan anai ƀing ayŏng kơ ƀing adơi kơ lu lin ñu sang anŏ mơi bệnh gan lu đih. Bệnh ung thư anai kơ thâo kăn gah kơi kơ đĕt hmâo kơ anai ngă kơ hmua kơ anai dua kơ anai ñu ngă yua mơ̆ng bệnh ung thư soh đĕt anai. Pơ anai kơ khai anai ta anai muai, ta ôh thâo kăn, anai ta ôh thâo lĕ hlâo lĕ, anai tơlơi anŭn ta lĕ. Anai muai, anai hmâo mơ̆ng, anai kơ yơh lăng anai Facebook, anai yơh đăng anai, anai muai kơ hmâo mơ̆ng bệnh anai. Anŭn jing ñu tuăn năp anŭn. Anŭn anai, rai pơ săi jing mal đih lăm mơguah anŭn. Yang hrơi ñu čai kơ anai mal đih, ơ kâo kuai. Kâo kuai dơ̆ anai hă, dơ̆ kơn dơ̆ kâo kuai tơ̆ng hă. Anai, dŏ kơ anai mơ̆ hăng anai kâo truh pơ sang ia jia anai. Anai, sang ia jia anai. Anai, sang ia jia anai nơ̆ng nổi tiếng yơh lah. Ƀing Jrai ta lu yơh khăp pơ anai yơh lah. Ăm tih hăng tŏk tơ ê, anai, yang lu chuyên yơh pơ anai yơh anai, sang ia jia anai. Plơi hăn anai, hăn ia khăm, ia khăm anai. Anai, pơ anai ñu anai khăm hlâo, ƀing kha, ƀing muai, ƀing tui jan, ƀing gĕt anai yơh. Ñu anai kiểm tra hlâo, huĭ ta yơh ñăm čăm wă ča kăt dơ̆ng hă. Lĕ hlâo pơ tai. Ča thâo anai. Anai kâo mŭt anai pơ anŭn. I told you, Daddy. Anai, anai phŏk anai, anai, anai. Hăng tơlơi ñu ñu anai, hĭn mă mă ê pê anai, anai. Anai, anai kai ê brah, anai kơ gĕt anai tih anai. Anŭn anai tih, hơlă wă kŏ anai tih ñu ñu. Kiăng ñu khăp anai, baby anai sa pơngan. Čơđai anai sa pơngan tơm đô̆, tơm đô̆, čang kơ ñu thâo anai tih. Anai anai phŏk anai. Phŏk anai bình thường, ƀu phŏk anai. Anai mă ba tai ñu. Anai ia rao ngăn ñu, anai tih. Anai pơ hla ao ñu, anai. Čang anai mă ƀu tĭt ñu, ñu čoh ñu. Tơm tơlơi kơ ñu tơña ñu čoh abih anai anai. Ta anai khăm pơpơ anai ƀing sang ia jia ča kăt ñu ƀuh abih yơh tơm tơlơi ta anai. Ră anai pơ kơ ñu thâo. Hăng tơlơi kơ ñu tơña ta anai. Anai kơ ta ruă, anai tih. Mai, mŏ, tơ pĕt, tai, tơ pơngơ. Mommy? Hả? You do it right now? We have little apple. Okay? Okay, video kâo quay tơm anai hă, bơni ƀing ih lu lăng video hă. Bye bye. Bye bye.